kažeš I'm lane switch, među nama nema ničeg pa nazdravimo za grad. Side bitches oko tebe dan sveće, mene se ne tiče ko si kad padne mrak. A ja pitam di ćeš, ti kažeš I'm lane switch, među nama nema ničeg pa nazdravimo za grad. Side bitches oko tebe dan sveće, mene se ne tiče ko si kad padne mrak. A ja znam to, tebi je uvijek to bilo jasno. Toliko si htio da mi bude stalo, sad je kasno. Nek te vole Bog svima, ja sam Celestija i jedva čekam da se vidimo u Tvornici kulture 29.11. Ovo je jedan od mojih prvih nastupa. Ovo je prvi put da nastupam ove pjesme. Predstavit ću se sa 3 pjesme koje su već izašle i sa ovom jednom koja još nije, tako da će to biti kao neka predpremijera. I nadam se da će se svima svidjeti jer ja ću se zabaviti. Evo, to mi je glavni cilj. Bog svima, moje ime je Stela i 29.11. nastupam na Lift festivalu u Tvornici kulture. Jako se veselim jer ću po prvi put predstaviti svoj band i cijeli svoj autorski rad u zanimljivim aranžmanima. Vidimo se! Bog svima, ja sam Tija i vidimo se 29.11. u Tvornici kulture. Nastupat ću sa svojim bendom, imat ćemo malo nekako drugačije aranžmane mojih pjesama. Jako se veselim dijeliti pozornicu sa različitim artistima i vidimo se 29. Loži se na Sweetie, hvala Bogu nisam Quavo, nije kao druga, laka kao pero. Ona zna što je vredno i ne treba je neko da je moli, a ovo je Rosie. Da je voli, da je zove, da je tepa. Stavi ego, uzmi bol, u ovoj igri moj sirop. Stavi ego, uzmi bol, bol. Tija. Kroz utjehe ja haram, nemam komada da se javljam, samo brojem dane. Kažu zapni kad staneš, nemam više snage. Iva Lorenz? Ok. Ti si na čošak sjela i ja. Nijedna od nas nije se udala, pa neće, kakve smo sreće, sudbino balkanska, ovo je Stela. Izgleda ko Rijana jer sija kao dijamant. Sviđa mi se Lija ta jer nije kao hiljada. Sve mi prija, možda ipak samo pijan sam. Rozi. Ne krivi me što godinama krijem lice, sanjam sve te propuštene prilike, ruke kad tresu se, disanje prestaje, sagorevam. Jel to možda živa? Je. Na pari ne piše odakle, to u prahu je, tek smo odraz, ako smotaš jedno dobro je još jedan dan za laganje. Možda Iva Lorenz? Ne. Ona bi mogla. Tako je, bravo! Okej! Skoro! Zašto mi radiš to kad ne znaš ko sam ja? Aha, topim se u tvojim rukama i ti to znaš. Nek te vole hoteli, sve sebi uzmi, ne dijeli. Vidiš da dobro te ti želim, ali samo kad si na meni, ma nek te progoni dan. Celestija? Ok. Sve sam znala. Ok, 2, 3. Znači, 2 od 3. Marko Bošnjak ili Charlie XCX? Marko Bošnjak. Panda ili jednorog? Jednorog. TikTok ili Instagram? Instagram. Spotify ili YouTube? Spotify. Jack s kolom ili bez? S kolom. Motor ili auto? Auto. Štikle ili tenisice? Štikle. Dubaj ili Jaska? Jaska. Pop ili narodno? Pop. Jack s kolom ili bez? Bez. Bez? Ok, Tija, R&B ili trap? R&B. Rijeka ili Zagreb? Zagreb. Šade ili Lauryn Hill? Šade. Suši ili burek? Burek. No. Jack s kolom ili bez? Jack s kolom. Među nama nema ničeg, među nama nema